lile. Ihsa apüm nengla ihnü Bible khüdu khinung ako hütsülanü Abüdongba Jisu Khrista yu changdanung. Hütsüeko ihsa nyüba müipinü dangkhidangnangnü hiba Bible hi nyinung. Riwürüti nguchi akhi khüdu arüh thüre ko thürekeh. Acts chapter 1, verses 10 and 11. Ko arühnü abi tsicho thing yade, nyü anyü shü athu khyüpü arüh müshüm yacho ko arüh te yocho. Galilrü, tuepü nührü hütsüla ninglang thing yaro. Hi Jisu sü nührü tenü ninglang nü tsicho, khüroh-i ninglang tuwü ngucho hütsüroh-i abi thali ronung. Mishacho akhi thünye arüh takulanü thüre thünye tashi tsü khithing khangla hila ninglang akhümchorü asürüti apüm ningwümla yingyanung. Jisu Khrista ko riwürütinü amüsarü akhümchorü akang liyarü apümnü nyü khüdu pehjünung, nyü khüdu throchehnung, ako ninglang mülake Jisu Khrista-nü nü khüduba kang thünye jiye changba parü yula bema judgment ko tsire. Hiba yukhaba tsüla amütsa yo yukharüba mah, tangi hiba bema judgment tsü ihnü tu nguchicho ihsa kuthsi, ih kuthri münga rungnüm yoba jüba la khüdu du ngunung kohle, anyüh asang müyü münga ngunung kohle, kuthri ako kuthri changba hütsüde bema judgment mishacho thünye la yo lile. Patmos müto la Johan te, hai, ashirü khüdunü, hila mükang müla tsalang fülilang thu hita pümba hi tsü, hi sürüo ako yode. Johan-nü, ihnü mümüdhe, Abüdongba-nü dunü müdhele ko yocho. Hütsütade, hiba ashiba, Tsingrang riwürü tsünü yoba tsü, hila athu khyako mükangnü pümba, nünü thingnung mükohba la, atünung ke kih khanying kyo, shümü kyo, müti kyo pümba hiri tsü sündüri. Müsünü, hiba Abüdongba pümba la tsü müzüduchehnung, tange, hiri athu jingkhi khyaba lirüti tsü, limih la akang ayung müsache lirü, khümcho lirüti, jiyü khyünung shulüm kang thünye nengdang, Jisu Khrista-nü lo küroko pümsohnung rü, pümsohrübai. Jiyü hiri ngunung, aronung, tikehnung licho nengdang chore ihnü, tikeh khu mütsi. Ako hiri, amüsa jingkhi khyarü hiri tsü, limih la akhümchorüti, rangcho tikehrüti, lüpcho la nohlüm baba khyarüti, ako jiyü münga, arüh khyang rungnüm yoba jole, hiri jiyü khyünung shulüm arüh ade yingyale ko, ko Johan te yocho. Hiri jiyüti nengdang, Abüdongba Jisu Khrista yula, mishacho akhi thüre mükyüpa anyüh arüh thüre anyüh la yuzi chonü lile, aronung la tikehnung. Hütsüko, jiyü khüdu, nührü kukhi la, künyang ta, müi ta, ade, amübükuh la, nührü tsuzarü mii nüpü müchang ro pümba. Kukhi la, künyang ta akang ayungnü, nü awübai, nü awübai, thelarü kala, tsuzarü kala, turü kala, müi mütsümta. Künyangnü, akhümchorü yola zehpü Khrista ronung longphi yingrü nengdang, nührü kukhi khyang hiba jiyü tsü jiyünung Abüdongba-nü rungnüm yoba jole. Anyüula, nü müling thsange, parünü müironge, süsü müronge sü, ila iwünung. Nü müling thsange, parünü münyechange, parünü mütsa münyenge, hütsüri apüm rangcho, Abüdongba-nü jüba khala pipü, Abüdongba jingte künyang longphinü, nü müling, pha müling se, ningcha pipü, nü tikeh yarü mah-o, yutsi yarü mah-o, nü khyang jiyüba tsü khüdu adesü rungnüm yoba jale, hi tsü akhümchorü ko müling khakhu jüjürü jiyüba Bible la yo lile. Asangula, missionary ti, evangelist ti, yutsirüti, khütoi, asü tsarü mütüba, limih balang banü, müyutsirüte, yu baba ching yu, Abüdongbarü yuse hi müchiro, nünü müyüp müso, nü müyangba, nü müyangba yüpjode, nührü kurümrü yanglang wükonü, changta, nünü chah liba mono, khanglang sheli liba mono di noronung müküpbati, amnü noronung müküprüti khyang, jiyüba tsü hon kuthi, jiyü rungnüm yoba jole. Hila, khütoi, Abüdongba tsü tikehnü, akang khakhu jüjo tikehnü ko chanyang mii ihrü hütsü yo anengse joroko. Akang ayung Jisu Khrista lithro tikehrü, jingza baba la tikehrü, nünü la mümüdhe, lithro record la li nyitsarünü la mümüdhenung, ta Khrista-nü akang kaküt la thra yoba jole, tikehrüti nengdang, nünü yuje cho tikehchonü, nü tikehcho khu nührü kukhi apüm Tsingrangba yang norochonü, nü tikehcho khu nü kukhi tu mah ta kurüm kushi apüm norochonü, nü tikehba kuthi nü khyang hi jüreba hon kuthi tikehrü nengdang pa thsa yoba jole, hütsü Bible la zehle. Hütsü du mah, tange kukhi la yocho kyo, Abüdongba Jisu Khrista jingte nyümong mükhu lasih king amüsanü, lüpcho la khakhu jüjo, amülung ko tsatarüti nengdang tronyo, Abüdongba Jisu Khrista nengdang nguchi atsa nguchi, romi atsingse la, künyangnü sürünü nohlüm khyüro, nührü khyang sü hiba amüngao jiyü ihsa khyang rungnüm yoba jale. Hütsü rungnüm kong jiyü münga tsü bema judgment, khürü khüdu du ngunung, khürü la anyü ngunung, khürü asang ngunung, khürü müyü ngunung, adüzünü. Ihnü müküp dikehrü tsü müküp dikeh chongang kuthri khüdu. Ihnü adesü, wükonü, revival hour la, wünü müyudsirü, Hindu Muslimrü, lasih thsamüla, norosohcho nengdang I khyang kuthri anyüh. Kukhila ihnü ini tue itsurü rase ko kurüm kushi apüm te sako künyangta lichoba asanguba. Ngunung ko lengye khüdunü, hiba amüwanung kuthri tsüla, Abüdongba Jisu Khrista jingte amüwanung, Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümong khüdu ihsa khyang hütsü rungnüm yoba jüle. Parü ninglang yanglila, kang thanyela, khütang chiye changta, hallelujah tsü, chiye changta yade, yodu yonge müngirü, yodu yonge müngirü nengdang, kang thanye limihla akhingchi arangcheh linung. Hiba limih yang Abüdongba rü rihlong chüroba thü mükhakeh jünung. Ninglang riwürünü rüti mümüipi akhingchi papa papa müthehchanung Abüdongba Tsingrangba yula yo lile. Ako hiri tsü khüta khüta tikehnung amüi san atsati. Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba ade Tsingrangba rü nguchi nengdang du mahpü fashi faranü kushirü atsa tsü yuje mücho lirü nyümong khüdu hiri apüm Abüdongba rü rihlong thü akhashing mükhakeh jüba nyümong akhacha müli kangpehnung tsichi rümchi adela atranung nünü thsaba kutsünü jüro nüba phamülingnung tsü Abüdongba Jisu Khrista-nü rihlong thü mükhakeh jünung. Abüdongba Jisu Khrista rü rihlong tsü sünüsü müko hinung, mütsichehnung. Limihla kuthsi koro mütsataba nyümong khüdu ro chipehnung. Abüdongba Jisu Khrista nengdang yang nünü nyümong khüdu nü phamüling mütsanung. Abüdongba Jisu Khrista yangchi abi te yuje la ako ngu nohlüm atsa khyünung. Tsingrangba yu tsünü ihsa te khütang tsitsa yo lile. Amüsarüti nengdang yusi atsa Khrista-nü ninglang yanglilanü loba khehchachanung. Abüdongba Jisu Khrista rü yangli yang nü nowünung. Abüdongba-nü hontati khangthuba. Amüsarüti akang ayungnü chongcha dikehba, phamüling dikehba, phamüling yutsiba, parü shangrü müyangrü amüpa müronge, müchenge, müyutsinge, choke cholange. Nünü rangchonü dikehcho nengdang Abüdongba Jisu Khrista-nü honba khüm khangthuba khanglang nü ying yale ako hütsü Bible la tsitsanü yo lile. Achangka tsü ihsanü hiba khi hi pümko dunü tsü ihsanü dangkhidangnangnü nyichoronung ninglang abisa ko atsa. Abisa ko atsa, hi nengdang ihsanü chore. Hütsüla ahechi lile, ninglang tsü tu kyonü linung. Hütsü tu kyo linung, hütsüla tsü tu kyo linung, hütsü tu kyo linung, hütsüla tsü tu kyo linung. Lang tsü honü külüpnü lile, süti tsü pharangnü chongcho. Nyemüyang künyang müyocheh, hütsüla tsü tu kyo linung. Hütsü tu kyo linung, hütsüla tsü tu kyo linung, hütsü tu kyo linung, hütsüla tsü tu kyo linung. Yangtsa amüi nengdang chore, ahechi jingki changyoba. Ninglang amüwa künyangki, hütsüla tsü tu kyo linung. yanglih tsü hi lile. Nyümong khüdu nünü yudsinge müyudsinge hiba yanglih la züdude, nü shiki threnü Abüdongba khyang anengse jünung. Hiba yanglih la züdude, amüi sanü zati kukhiti. Nü, nührü kukhila, nü nitpü nü ni, nührü tsurü, nührü turü müzeh khangla. Ako shadirünung. Bible la yo lile. Amüdherünü thachehjüba yathi hi du mah Bible la yo lile. Nyümong khüdunü ninglang yanglih la züdude, nünü müiliba münüba nü mülingba khanglang ko sharünung. Mümündudenü tsatsang he. Mümündudenü tsatsang he. Lang ayong, Abüdongba-nü nü tronung ko. Hiba limih la, kuling tubi tsingrong nyitsarünü tsehnung, tange rangchonü, Tsingrangba-nü nü nünung. Tsingrangba-nü nü tronung, ninglang yanglih la wünung shulüm, achangka lang rore, jünirüti, khüiba lang throchehnung, ninglang yanglih, mümemi, anyüdu. Athrochehnung, ih Pastor Reverend Thridong-nü, yuzeng müjünung, nü jangjang hila throcheh. Athrochehnung, ninglang yanglih mümemi, mümeminü nü yingyale, ninglang yanglih la nü ningyale, khüiba throchehnung. Amüi sanü zati, mümemi throchehnung a, ninglang yanglih throchehnung. Nü jangjang, ade dangkhidangnang müchangkade throcheh. Ninglang yanglih nü nü yingyale, mümemi nü yingyale, khüiba throchehnung. Lang anyüdu, ihsa yudsiba tsü lang anyüdu, tange, ihnü achangka la nührü te hi kihchire, Abüdongba Jisu Khrista yang wünung. Abüdongba Jisu Khrista chah yudsirüti, rungnüm mülio. Nü rungnüm mülio. Nü rungnüm mülio, nü jangjang nü throcheh, nü jangjang nü throcheh, ihsa müjang nü münung. Nü kih shidu wünungba. Abüdongba-nü nü chahnü amüngo tsüdare ko. Yuje, ade hiba bekhyah nguchi dikehnung. Asünü phanamnung ko. Bekhyah mütsaba ronung. Hütsütade nünü yonung. Ih münubeko. Ih münubeko. So. Khüiba thongchehnung ihsa müchangnü dangkhidangnang hiba amübü kangdire.